hea asespiiker! Head kolleegid! Presidendivalimised on loomulikult asi, mis tegelikult tekitab sellist elevust ja kahjuks ka alati poliitilist ažiotaaži. Aga noh, tõenäoliselt see lihtsalt kuulub asja juurde. Sotsiaaldemokraatlik erakond on esitanud nüüd eelnõu, mis nõretab nördimusest, et valimiskogus on valijamehi oluliselt vähem kui varem. Aga ometigi tegelikult olid just nimelt ka sotsiaaldemokraadid need, kes olid ju tegelikult selle territoriaalse haldusreformi toetajad, kes selle eest hääletasid ja kahtlemata see, et valijameeste hulk sellega, et jääb omavalitsusi vähemaks, see tõsiasi ei saanud olla mitte kellelegi teadmata ega saladuses. Nii et tõepoolest siin peaksid sotsid tegelikult vaatama peeglisse, sest samamoodi Reformierakonna ja teistega, kes seda haldusterritoriaalset reformi toetasid, mis kahjuks tänaseks on näidanud, et mingisugust sellist reaalset sisulist kasu pole sellest tulnud, et need erakonnad vastutavad kõik ühtemoodi selle olukorra eest. Tulla nüüd välja niivõrd väikese ajavaruga enne presidendi valimisi eelnõuga, siis, mis muudaks seda korda, see ei kuulu absoluutselt hea tava juurde, sest on ju üleüldiselt kokku lepitud ja reegliks mitte ainult siin Eestis, vaid terves Euroopas, et selliseid seaduse muudatusi tehakse minimaalselt aasta aega enne valimisi. Presidendi valimistest rääkides, siis loomulikult, kui me räägime demokraatiast, kui me räägime sellest, et rahvas on kõrgem võim riigis, siis presidenti tuleb valida rahva poolt. Umbes pooltes Euroopa riikides nii ka tehakse, kaasa arvatud meie lähimate naabrite juures. Ja muusias taasiseseisvunud Eesti esimesed presidendi valimised korraldati täpselt samamoodi otse valimise teel. Rahvas oli see, kes valis presidendi. Nii et selles ei oleks mitte midagi uut. See, et kas kuskil omavalitsuses koalitsiooni poolt saadetakse valimiskogus üks või kaks esindajat, see ei muuda ju tegelikult nende valimiste tulemust, sest täpselt samasuguseks jäävad need tulemused, sõltumata sellest, kas seal on ühest erakonnast üks või kaks inimest. Ja tulles tagasi presidendi otsevalimise juurde, siis selle vastukaaluks, vastuargumendiks on tihti toodud, et rahvas ei ole valmis selleks, et president saab liialt suure mandaadi sellega ja nii edasi, nii edasi. Siis tegelikult vaadakem põhja poole, Soome poole. Ka seal ei ole kogu aeg mitte rahvas presidenti valinud, vaid see toodi käiku kuskil, kui ma nüüd ei eksi, 70-ndatel, 80-ndatel ja ka siis selle vastased esitasid täpselt samasuguseid argumente, et riik muutub autoritaarseks, president saab liialt palju võimu. Kas on Soomes ükski selline oht realiseerunud? Ma palun 3 minutit lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Teame, et tegelikult ei ole need ohud realiseerunud. Soome on täpselt sama demokraatlik riik kui varem ja tegelikult oluliselt demokraatlikum, sest nüüd on rahval õigus otsustada presidendi üle, rahval õigus ise valida
presidenti. Nii et seda eelnõu Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ei toeta, aga küll toetame presidendi otsevalimisi ja teeme selle nimel kõik, mis suudame, ja esitame ka peatselt uuesti vastava eelnõu. Aitäh!